Maikoba agana minga, nani gimin, ada bang·bate re·bakon, indiba mitamrangkode sokbajok, mitamrangkode sokbajajok. Maina thanarango, badiabarango mitamrangkode watajajok. Uni gimin sokbana gita man·jaha. Ina bate bang·bate sokbako anga nangde nangnikachim. Indiba jebongbo dingtang dingtang cholchi re·bana gita man·jaha. Mitelbea ia somaini bako. Dingtangmancha anga dake agana gita namnikenga. Pilak angni ka·dimeska employee-rangni gisep, ni palo. Mijal antamo sir nang·ni chingna da·alo meeting ong·gnigipa maibako letter-ko chinga angaba niksoaha. Niksoemin anga namen chanchibengachim. Bon·kamgipa chanchiani, bon·kamgipa meeting inemina uno seataniko nikaha. Uni ortode, bon·kamgipa ingipa kattade bilongen raka ripengrang. Bilongen raka, bon·kamgipa, last moment-o agangipa kattako mamung saloba gualna gita man·ja. Da·alo an·chingni CEM jekon an·ching aganaha, an·ching da·alo gualna man·jawa ripengrang. Gualna man·jawa. Uni gimin angade namen gamchatnika, da·alo jekon an·chingna an·chingni CEM aganachim, molengachim, pilakan uia. Iakon anga dakatnaba sika, baditaba somoionin. Maina chinga dilgiparara chamber-chi re·rurae, re·rurae aganimingna. Da·oni gita angni employees-rangna aganoba, mitamde bebe ra·ja mo. Mitamde bebe ra·ja. Uni gimin da·alde dingtangmancha cholko ra·manchai an·chingni CEM an·tangko humble ong·ate, inesa agana man·aigenmo. Humble ong·aten, an·chingna da·alo an·tangni sikaniko aganaha. Aro dingtangmancha mitelna gita kusi ong·a. Uni gimin, da·alo jekon an·ching knaha, nachikol tangtangchi an·ching knahane, pilakan knaha, uni gimin angade ia somoion decision-koba ra·chongna sikengjok sir. Haida bang·bata changon agana, angni aganata katta dingtang. Indiba nang·ni jinmachi angni agangipani katta dingtangaia. Haida beba knaengakon, an·chingni CEM-ba mo. Uni giminsa ra·chakna man·jaenga, inemina agana. Da·alode gimikan knaha, gimikan mikrontangchi nikaha, jekon an·chingko mol·molenga, da·alo ra·chakna man·ani, man·jani, jinmani sikasa. Ripengrang. Angade ukon agangen, ra·chakna man·ani, man·jani, jinmani sikasa, darangkoba draja. Uni gimin angade an·tangde ukon agangen, beben an·ching jagittam batangaha. Ian dake asonge donga, chadenge donga. Da·alo an·chingsan saknaja. A·chik jat gimik saknaenga ripengrang. Uni gimin anga an·tangba suk ong·ja. Suk ong·ja. Uni gimin maiba cholko dakemingna ia solution-ko dakna man·ode namgenchim. Inemina an·ching changni chang, an·ching dilgiparangchi, an·ching mol·molaha, aganaha. Indiba apsan, apsan dingtangani dongja. Da·alo jeko agana, batanggimin somoiba ukon agana, ripengrang. Batanggimin somoio jekon bini kattako ra·bapile chinga na·simangna agana. Tol·ja ripengrang da·alo na·simang knakonba. Mo. Kna. Ia apsankon agana, ripengrang, batanggimin somoiba. Uni gimin an·ching batanggimin somoide ra·chakna man·bebejajok beben. Indiba da·alo an·chingni dilgiparang, skia man·giparang, an·chingni pagiparang. Da·alo an·chingni dukrangko nikate, A·chik jatni dukrangko nikate, obostako nikate. Da·alo an·chingkoba mol·molchakenga. Uni gimin da·alo na·simang maiko chanchia? Ade ianon, ia house-on angade ra·chakatna jeko dakna nanga uko angade dakatjolna gita namnikaia. Mo. Uni gimin changgipinoba somoi ra·jawajok. Dobangpile mangpile aganina nangjana gita da·alo angade negen sikataenok. Jekon da·alo an·chingna CEM parakaha jabonganiko old scale-o ra·china, ra·emingna, jagitnini gisepo, jagittamniko, uanike dingtang dingtang cholko ra·e, an·chingna on·angna sienga. Aro an·chingni sir, GSU-ni maiko, president maiko aganangachim, haida biaba an·chingchipakan inemina agana. Haida indakgipa support-rangko man·ode an·chingara maina kengen, ripengrang. Uni gimin da·alo, an·chingni pagipani mol·mola gita, ia jabonganiko ra·chenge, an·chingni office-ko function ong·ate, bisongna somoi on·anira mai ong·genchim. Ra·chakna man·oba jinma, ra·chakna man·jaoba jinma. Anga angni chanchianiko bisongni mol·molao pangchake anga na·simangna aganenga. Beben, batanggimin somoion chinga ia revise-ko, indin niamko ra·chake tik ka·e donang man·aha. Chinga sengjok, sengna krae. 2018 April-oni ia revise-ko ra·gataha. Indiba chinga uno 18 sengaha, 19 sengaha, 20 sengaha. Da·alona kingking chinga iako demand ka·enga. Dongchongmotde chingni nangnikara, sir, na·simangba ma·sichakpabo, chingade revised pay-ko, Fifth Pay Commission-ko effect ong·ataniko nangnikchongmota ine batanggimin sobeba mol·molaha. Uni gimin, ian dake angni nangnikaniko, jinmani nangnikaniko agangenchim ong·oba, da·alo an·chingni sir CM-ni mol·mola gita da·alo na·simang ra·chakna man·genma? Knaenga mo gimikan? Jekon an·chingko mol·mole uko ra·chakna man·jawama? Indake ong·ode. Hai, jrip chengbo agankugen ne. Jrip chengbo agankugen. Da·alo an·chingna crore 20-ko ra·baenga. Mija CM-ba aganangjok. Batanggimin somoion aganbeenjok. Aro an·ching je dakeba ia revise-ko on·na gita an·ching dingtang dingtang angle gitaba agane on·e nienjok. On·na man·jawa ine sichakenga. Da·aloba ua apsankon aganenga an·chingni CM. Dol sachiba rakaiode, dol sachiba rakaiode. Solution-de iba·chongmotjok ripengrang. Uni gimin angade changsatai mol·molna gita namnikenga an·chingni sir-rangko, an·chingni gitalgipa CEM-ko. Jekon crore 20 na·simang chingna mesoke on·engachim. Uako badita jana ia crore 20-ara revised Fifth Pay Commission ong·gen. Uko adjust ka·emna on·skaora mai ong·genchim sir? Beben chong·mot, na·simangni dabiani na·songni right-an ong·a, anga ukon tisa daisi na·songna talateba donangachim, indiba anga da·o na·simangna taldapatna sikenga. Beben, da·o ni agaratani gitade, revised pay-ko on·jawanide jegaljengene. On·jawanide aganja anga. Indiba angna atchongchengna on·chengbo, kam ka·na on·chengbo. Maina da·alona kingkingba an·chingni district council-o mai revenue re·baenga, mai revenue re·bakuja, aro maini gimin dake komienga, ua gimikko sandina chinga kamrangko ka·na nangachongmot. Uni gimin na·simangko mol·molenga. Na·simangni Fifth Pay Commission-ko effect-de ong·atna nanggen, ukode anga ma·sia. Aro da·si unan aganangenga, anga respect ka·e, anga revoke ka·ja uko. Anga revoke ka·e galja uko, anga respect ka·en donenga. Uaba EC ge·sasachim, ua EC-ni somoio uko dingtangmancha pass ka·e donangjok. Uni gimin anga na·simangna da·oba kakketkon aganenga, na·simangni Fifth Pay Commission-ko on·jawani ong·ja, on·gen, indiba somoi nanggen, angna atchongna nanggen, kam ka·na nanggen. Uno mitingo na·songna ia Fourth Pay Commission-o na·simang iko jabongana ra·bo. Maina Fifth Pay Commission-o na·song jagittamna ra·angkode, iade effect ong·jokonode, jadokni ja·mansa, ua na·songni problem-kode solve ka·tana man·gnok. Anga na·simangna kakketko on·atenga. Maina da·o na·simangni Fourth Pay Commission-on ja 34 pending dongjok. Ia ja 34 pending-ara jagittam, jagni, jagittam, jagni dake emnasa na·simangna japrakniko on·na man·a. Da·o Fifth Pay Commission-ko dakatgenchim ong·ode, Fifth Pay Commission-de jadokrang nanggnok na·simangni jasani dormako on·na. Name chanchiesa ja·kuko ga·bo. Anga na·simangna on·jawa ingipako aganjaenga. Na·songni Fifth Pay Commission-ko effect ka·atgen, indiba chimongna gita rama cholko nanga. Ua rama cholko nangara na·simang sakantin uia. Da·alo na·simang non-gazetted employee-rangni neng·nikaniko ma·sia. Indiba office-ora mai mai obosta ong·engachim an·ching ukoba chanchina nanga ga·akenga. Uni gimin angade indine agana gita sikenga, angni promise-kode angade rakkigen. Uni gimin an·chingni NGO-rangni leader ong·e da·o president ong·gipako angade mol·molna gita sikenga. Na·aba district council-ni obostako ma·sia. Uni gimin angade na·simangni mol·mole aganpakoba nangnikenga. Beben, nang·ni agangipa bil krenggipako chinga accept ka·a. Chingni promise-ko chinga ka·gen. Indiba na·simangba uko mol·mole ra·ode nambegen. Maina Fifth Pay Commission-ko ga·tapatjokonon jadokna kingking on·na man·jaode mai obosta ong·skagen? Uni gimin chingnaba kam ka·na cholko on·china nang·ni mol·molakoba nangnika, na·aba mol·molpaode nambegen. aro gipinrangba mol·mol dapatode nambegen inesa angade aganenga. De, mitela. Knabo name aro name dake chanchibone, ripengrang, angni ka·sagimin, angni employees-rang, chanchibo. Anga pangnan na·simang baksa donga. Anga mamung saloba, darangni chonnikoba, darangni iniroba da·alo anga NGO-ni secretary-ko watjaenga. Indiba anga dilgipani gita na·simangko mol·molenga. Dingtang man·ahama ine angko chanchigenok chanchiade. Indiba anga mol·moltaina gita namnikenga. Oe. An·chingara baritan indake dongchagen. Rakken ku·chakenga. Rakken ku·chakenga da·alo an·chingni gitalgipa CEM aro revoke ka·jawa ia niam dongja ingipakoba janapengjok. Iako rake aganana haida secretary dingtangjok ine chanchinaba donga ripengrang, indake ong·ja. Indiba solution-ona re·bana. Bisongni am·a gita beben, bisongni aganaba ong·chongmotane ripengrang. Asonge nina ong·kuja, uko a·bachengode jiane. Anga a·bachengode jia. Batanggimin isiba NPP government-an, da·oba NPP government-an, maiko nanga dedang, on·nasa nangjokchim ine mina. Anga iko jia. Indiba da·alo changni chang mol·molenga. On·siaba an·chingara taningko jakkaljawama ripengrang. Ma jeko stick ka·a, uan ong·aigen ine dongaigenma? Angaba dranade man·jane. Angaba dranade man·ja. Basakbatangde lecture on·na man·a pil·a graph-na skang pil·a. Ma·do manderangni nakpile ka·tong rakani gimin basakobade mikchirang ong·pilane ripengrang. Iani ja·manode meeting-ba ka·taijajok. Maiko an·chingara meeting ka·taimina, an·ching dilgiparangna nanggen. Dongjawajok. Uni gimin name dake da·o chanchimina, agane nibida, ripengrang.